Esimene eestikeelne atlas ilmus 1859. aastal. Selle autoriks oli Pärnu Elisabethi kiriku pastor Ernst Wilhelm Valdemar Schultz. Atlase pealkiri oli maakaardiraamat, kus sees 16 maakaarti. 1850. aastatel on eestikeelne maateaduse terminoloogia veel lapsekingades. Atlase autor on pidanud meid mõisteid ise välja mõtlema ja tõlkima. Tänapäeval räägime lääne poolkerast ja ida poolkerast, ent 1859 kasutati mõisteid õhtupoolne poolkera ja hommikupoolne poolkera ja kasutati vana kirjaviisi. Uus kirjaviis lõi eesti keeles läbi alles 1870. aastatel. Atlases on eraldi kaart Eesti ja Läti ala kohta. Ka seal on Eesti ala kohanimed veel vanas kirjaviisis. Varasemalt oli eesti keeles kasutatud saksa pärast Liivlandimaa nime, ent 1859. aastast kohtame esimest korda nime Liivimaa. Selle nimetuse taga on samuti atlase autor Schultz.